الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina nabiyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين وقال رضي الله عنه. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita sudah mempelajari bahwasanya rukun wudhu atau gawian yang digawi ketika berwudu yang kada boleh tertinggal. Bila tertinggal kada sah, itu ada 6 semalam. Pertama beniat, yang kedua basuh muha, ketiga basuh 2 tangan, keempat membasuh sebagian kepala, kelima membasuh batis, nang keenam jangan tak paling-paling. 6 itu yang wajib digawi ketika kita bau wudu. Adapun talinga itu sunat saja semalam, sunat talinga. Dan sambungannya pulang, dan jikalau menyelam seseorang yang berhadas kecil ke dalam air yang sedikit. Misalkan ada orang ini kada berwudu menyelam dalam banyunya itu sedikit, artinya banyunya kada sampai 2 kulah. Ya kan? Banyunya kada sampai 2 kulah, banyalamnya di dalam situ. Misalkan banyunya, anggap kita 2 kulah itu memakai pendapat yang 216 lah. Kita menempati pendapat yang 2 kulah itu 216 liter. Berarti tak sedrum itu ada sampai lah 200 saja berarti nih. Nah orang ini banyalam ke dalam drum banyalam ke dalam drum dan berniat ia sekalinya waktu tuntung banyalam tinggal dalam sebingkian berniatnya saja kubo wudu fardu karena Allah Ta'ala ujarnya, tapi sudah tinggalam. Kemudian daripada tinggalam mukanya dengan niat wudu yang kebilangan itu maksudnya niat wudu nang dianggap di dalam niat wudu kebilangan adalah. Jadi orang ini berbuat dalam drum tuan kada sampai 2 kulah nih. Seharusnya bila wudu bakucau di situ kada sah ya kan? Kada sah. Ini kada berbuat dulunya dalam drum banyalam, waktu banyalam sebijian hanya berniat saja wudu fardu karena Allah Ta'ala jar. Atau dengan niat mengangkatkan hadas janabah umpamanya, atau niatnya ini waktu tuntung banyalam saja mandi wajib niatnya, tapi sudah tinggal dalam sebijian. Jika ada ia dengan tersalah niat dengan disengajanya, ini apabila inya niatnya ini niat mandi wajib lah, padahal tadi ingat nih, padahal seorang juno bahadas benar aja ya, tapi niat mandi wajibnya niscaya sahlah wudunya, sah wudunya. Jadi maka banyunya kan sampai 2 kulah, banyu dalam ember durung kan sampai 2 kulah, buat inya sebijian seikungan dalam situ banyalaminya, waktu banyalam jadinya sahaja wudu fardu karena Allah Ta'ala. Timbulai lagi imbah itu sah wudunya. Dan terangkat hadas pada sekalian anggotanya, seikungan awaknya terangkat hadasnya. Jakanya niat mandi wajib ya kan, seikungan sah. Dan jikalau tiada berhenti ia di dalam air sekedar masa tertib yang hakiki sekalipun, meskipun inya waktu banyalam itu kada lawas, ditanya. Jakanya orang nih menggusuk muha, menggusuk tangan, menggusuk sebagian kepala, masuk batas kada sampai kayak itu, inya satu mata aja banyalamnya. Waktu banyalam sebagian saja wudu pada Allah Ta'ala timbulai lagi, ya kan? Sah wudunya, sah wudunya. Karena bahwasanya
tertib takdiri itu tertib yang apa namanya tuh kada asli tertibnya lah ya. Takdir itu kada asli tertibnya hasil ia di dalam masa yang latif itu setumat. Inilah yang mangkul lagi mu'tamad. Inilah pendapat yang paling kuat tuh itu. Jadi boleh. Jadi kan semalam yang namanya berwudu itu harus bersusun muha dulu, berniat waktu basuh muha, basuh dua tangan, sebagian kepala, batis. Semalam kan kayak itu berwudu tuh harus bersusun. Ini misalkan inya banyak pang berbuat di dalam drumnya badan udah sampai 20 waktu banyalam seikungan langsung berniat sahaja ku berwudu timbulai lagi kan jakanya besusun nih basuh muha kada sampatan aturannya ada sawatan tuntung ini sah wudunya malah ini pendapat yang mau tamat sah wudunya ya kak sah wudunya malah kalau jar Imam Nawawi ada dalam kitab Minhaj itu al-asoh itu lebih kuat daripada sohih kan gitu tuh muqabil asoh sohih asoh itu paling kuat sah hukumnya jadi bila orang berwudu banyalam itu hukum wudunya sah. Tetapi jika berniat ia dahulu daripada tinggalan mukanya maka tiadalah terangkat hadas melainkan hadas yang pada mukanya jiwa. Tetapi bila inya berniatnya itu belum mentinggalan seikungan, belum mentinggalan, jadi berbuat sudah waktu berbuat hendak meninggalkan muha hanya saja kok. Jadi tinggal lemuhannya ini beimbai lawan saja kok maka itu nangsah hanya membasuh muha aja. Kalau tadi tuh tinggalam dulu seikungan, waktu tinggalam seikungan hanya saja kubu udo ini sah wudunya. Tapi kalau berandam membuat dalam drum waktu hendak meninggal makan muha berniat ya kalau waktu muhanya ini hendak tinggalam sah jago jarinya. Nah ini nangsah muhanya aja. Nangsah muhanya aja. Kenapa? Karena air jadi mustamal. Karena banyunya itu hukum mustamal. Karena awal lagi dipakai. Mustamal iya dengan nisbah bagi anggotanya yang lain daripada muka. Alah, dianggap kan yang lain daripada muka, tangan ini menganggap mustamal banyu itu. Ya, inilah jika menyelam ia ke dalam air yang sedikit. Ini bila menyelam dalam banyunya sedikit. Adapun jika menyelam ia ke dalam air yang banyak, tapi bila menyelam inya di banyu yang banyak, di batang banyu, di batang banyu, maka terangkatlah hadasnya pada sekalian anggotanya dan jika berniat ia dahulu daripada tinggalan mukanya sekalipun. Jadi kalau ini di batang banyu ini terserah aja banyalam berdahulu kah hanya saja kubudu atau waktu hendak meninggalkan muha kah hanya saja kubudu pokoknya wudunya sah. Nah, jadi misalkan hendak bersikap nih, nyata orang sudah komat dah, bercaburai dulu ya kan. Mau cabur baju ulang lain lambat kan burunya si kapai bercabur dulu sih kuman naik lagi sahudunya satu mata aja adalah baju benar ya kurang lambatnya tapi sah dulu wudunya jadi boleh saya oleh hendak bercapat-capat ya kan ya kan banyunya tuh 216 liter kah ya kah ada sampai 216 liter kah atau lebih pada itu kah pokoknya bila bercabur asal banyalam aja berdahulu berniat saja kubu uduk timbulai lagi sah dah nah, itu tuh. Tapi kalau banyunya kada sampai 216 liter ya itu mengatakan tinggalam berdahulu hanya berniat apabila waktu menggacakan muha hanya saja kok ya kan muha hendak tinggalam nih saja kok ini muha aja kita nangsa nah itu telah bila hendak kecepatan jadi kau cepat gitu nah di batang bercabur dulu saja kubudu berdoakan Allah Ta'ala timbul naik lagi ke batang langsung ya dah banduk kayak lagi sahda wudunya nah kayak itu syahdan jikalau membasuh orang yang junub akan sekalian badannya serta dengan niat
melainkan anggota wudunya jua yang tiada dibasuhnya. Ya kan? Ini orang mandi wajib ya kan. Habis itu mandi wajib ini anu anggota wudu ditinggalnya. Akan jadi muha kada dibasuhnya, dulu tangan kada dibasuhnya, batis kada awaknya aja nang dibasuhnya, cucur saja aku mandi wajibnya sambil bercucur awak nih. Muha belum, kepala belum, tangan belum, batis belum. Nah sekalinya rahatan membasuh awak maka berhadas ia makantut nih atau tercapai paler kah? Nah niscaya ia adalah wajib atasnya tertib pada membasuh segala anggota wudhu, maka barang anggota yang didahulukannya daripada segala anggota yang empat itu memadailah ia akan dia karena berhimpun padanya dua hadas. Nah ini dulu lah. Ini kayak ini kalau di dalam kitab lain ija jatama'a amrani min jinsin wahidin. Nah itulah kaidahnya. Ida ijtama'a amrani min jinsin wahidin walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fil akhari qariban. Itu rumus tuh. Ya kan? Ida ijtama'a amroni min jinsin wahidin walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fil akhari ghaliban. Bila orang tuh ini junub artinya kada mandi wajibnya lagi. Nah maka bila orang ni junub kada mandi wajib lagi, ini bila inya tuh mandi wajib, bila inya mandi wajib, mandi wajib ya kah? Ini bila tuntung mandi wajib, biar kada bau uduan lagi, saja sudah wudunya. Mandi wajibnya sah, wudunya sah. Tuh itu dulu lah. Jadi orang nih misal orang nih mandi wajib. Tuntung mandi wajib, ya kan? Asal pokoknya bila sudah tuntung mandi wajib, jangan lagi menggawi pembatal wudu. Selama belum tuntung ada apa-apa dulu bagosok ke situ. Japai aja nak bakantut menjapai paler ada apa-apa dulu. Asal belum tuntung mandi wajibnya. Bila sudah tuntung sudah mandi wajibnya, biar kada berwudu lagi kada apa-apa. Kenapa? Karena tujuan mandi wajib lawan berwudu itu sama-sama membarasihi awak kan itu tuh. Nah, jadi boleh kada berwuduan lagi. Paham kata dulu lah, syuting dulu. Nah, namun ini ulama beda pendapat. Ada yang memadahkan saja biar kada berwuduan lagi kada apa-apa, syuting. Ada juga yang berpendapat kayak ini, harus dibasuh juga pulang anggota wudunya secara dibasuh pulang berdudi. Jadi tuntung akan mandi wajib, kusuk pulang anggota wudunya. Nah itu tuh. Ada madahkan kayak itu. Artinya kada kawa, pokoknya harus digusuk juga pulang anggota wudunya. Kayak itu dulu. Adapun orang tadi, inya mandi wajib, anggota wudunya belum dibasuhnya lagi nih. Nah, waktu rahatan hanya membasuh awak atau bahkan tukinya. Nah, niscaya ia adalah wajib atasnya tertib pada membasuh segala anggota wudu. Maka bila inya hendak mengumpati pendapat yang kedua, artinya salang dibasuh juga pulangnya anggota wudu, ini kada wajib tertib. Terserahnya, menggusuk nang mana dulu, ada apa-apa. Maka barang anggota yang didahulukannya daripada segala anggota yang empat itu memadailah ia akan dia. Kenapa? Karena berhimpun padanya dua hadas. Jadi misalkan jadi awak dulu dibasuhnya, tuntung awak bakantut nih, niatnya mandi wajib nih. Ini boleh ya kah? Gusuk tangan pulang. Tangan sebelah sini hanyar muha lawan kepala, hanyar batis, tuntung aja sudah. Ada apa-apa. Saja juga sudah wudunya. Apa aja urutannya? Kada berurutan kada apa-apa. Tahu dulu tangan kada apa-apa. Karena pendapat yang pertama biar kada uduan lagi saja sudah. Itu tuh. Ya kah? Ada yang kedua ini kan tetap digusuk jiwa pulang ya kah? Tetap anggota wudu itu tetap digusuk. Tetapi menggusuknya ini kada wajib tertib. Nah itu tuh.
Kalau pendapat pertama, biar kada digosoknya lagi anggota wudhunya kada apa-apa. Mandi wajib, pokoknya bertuntung sudah mandi wajib. Dah harus wuduan lagi saja dah, kada apa-apa. Ada pendapat yang kedua nih, tuntung mandi wajib, anggota wudhu itu tetap digosok. Tetap digosok, ya kan? Tapi permasalahannya menggosoknya aja kada apa-apa, tak paling-paling. Nah, itu tuh bedanya. Kada apa-apa, tak paling-paling. Dan masuk hadas asgor pada hadas akbar, masuk hadas yang kecil pada hadas yang besar. Maka adalah hadas asgor seolah-olah tiada wujudnya, sama lawan kada ada hadas kecil tuh. Ya. Maka dari karena inilah tiada wajib meniatkan mengangkatkan hadas asgor pada ketika itu, hanya sunat dua. Nah, sunat benar aja niat wudhu, kada wajib lagi kena bila beimbai lawan mandi wajib gitu. Supaya keluar daripada khilaf orang yang mengatakan tiada masuk hadas asgor pada hadas akbar. Dan yang mengatakan kada masuk. Dan jikalau membasuh orang yang junub akan sekalian badannya melainkan dua kakinya juga, orang ini mandi wajib, ya kan? Habis itu nang kada tabasuh itu anggota wudhu, misal dua betisnya, ini contoh dua betisnya ini contohnya aja lah. Atau enak-enak nyaman nang real-real nyaman hayalannya tuh kepala nang ditinggalnya lagi mandi wajib tuh kepala balon lagi gerah ada di sini kan batis nih lah, tapi selain batis gak ada apa-apa, sama aja pokoknya anggota wudhu. Jadi mandi wajib kepala ada dibasuhnya lagi yang maka melainkan dua kaki jua yang tiada dibasuhnya. Kemudian maka berhadas ia sekalinya bahantep nih, ya kan? Hendaklah dibasuhnya kedua kakinya daripada hadas akbar, kemudian maka dibasuhnya yang tinggal daripada anggota wudhunya daripada hadas asgor dengan tertib, tetap dengan tertib gitu. Jadi misal mandi wajib, kepala belum dibasuhnya lagi mandi wajib. Tuntung sudah mandi wajib, ya kan? Dan wajib dibasuhnya pulang kepalanya, menghabiskan mandi wajib. Tuntung dibasuhnya kepalanya, ya kan? Maka tangan sebagian kepala batis ini dibasuh juga pulang. Itu tuh, dibasuh juga pulang, ya kan? Dengan tetapi memadai akan dia membasuh kedua kakinya daripada hadas akbar pada pertengahan membasuh sekalian anggotanya yang tinggal atau kemudian daripadanya. Nah, apabila contohnya ini batis nang ditinggalnya, batis kan jakanya wudhu kan terakhir nih, ya lah, terakhir lo batis nih. Jadi mandi wajib inya sekalinya batis ini ditinggalnya dulu, ya kan? Kayak apa tuh lah gambarannya tuh lah mandi wajib batis ditinggal tuh lah. Besungsung aja ini contohnya, ini contoh besungsang misalnya batis diandaknya mandi wajib tuh kan batis tinggal nih. Waktu mandi wajib ini bakal tuh macam-macam sedahnya. Ini kita mau umpati pendapat apabila orang itu mandi wajib biar kada wuduan lagi kada apa kan gitu pendapatnya, tetapi anggota wudhu itu tetap disuruh digusok, ya kan? Nah, itu nih, ya kan? Jadi ini batis tinggal tuntung mandi wajib, batis kada ada basuh lagi, ya kan? Takantut badan macam-macam. Nah habis itu hanya batis tadi dibasuhnya, tuh batis dibasuhnya, ya kan? Batis tadi dibasuhnya. Maka bila sudah tuntung membasuh batis, maka basuh pulang tertib anggota wudhu, muha, tangan, sebagian kepala pulang, basuh pulang, ya, basuh pulang. Nah, adapun inya membasuh batis tadi, misalkan waktu di pertengahan nih, ya kan, kada jadi masalah, ada apa-apa. Atau sudah tuntung dan sebujur terakhir, kada jadi masalah juga. Maka yang maujud pada surah pertama itu tuh maksudnya membasuh dua batis daripada hadas akbar, hadas besar pada pertengahan membasuh sekalian anggotanya yang tinggal. Ya, itu tuh surah yang pertama tuh itu.
Surah yang pertama itu. Dan surah yang kedua itu kemudian imbah tuntong. Itu surah yang kedua. Jadi ini tadilah orang ini mandi wajib. Batis ini ditinggalnya. Nah, kan apabila batis ditinggalnya, ya kan? Batis ditinggalnya. Nah, hendaklah inya ini tuntungakan dulu mandi wajibnya. Berarti batisnya telah dibasuhnya, ya kan? Nah, tuntungakan dulu mandi wajibnya, membasuh batis rahatan dengan niat menyambung mandi wajib, tuntungakan dulu. Nah, habis itu bila sudah tuntung membasuh batisnya, disambungnya membasuh anggota wudhu nang belum dibasuhnya, tapi secara tertib dibasuhnya. Itu tuh, ya kan? Nah, tetapi di sini kita ulangilah, tetapi memadai akan dia membasuh kedua kakinya daripada hadas akbar pada pertengahan membasuh sekalian anggotanya yang tinggal. Ini batis nih, ya kan? Ini aturannya kan tuntung akan membasuh batis dulu, hanyar pulang basuh anggota wudhu, muha, tangan kan kayak itu nih. Ini kada cukup aja, termasuk aja ada apa-apa juga. Jadi membasuh mandi wajib, batis ditinggal, basuhnya pulang anggota muha nih, ya kah? Dengan niatan inya mengangkatkan hadas kecil nih, ya kah? Hadas kecil nih, ya kah? Nah, basuhnya muha tangan. Hanya waktu di pertengahan hanya tangan, batis dituntungakannya mandi wajib pulang. Ada apa-apa juga kaita. Itu gambaran yang pertama kaita. Kalau gambaran yang kedua tuh mandi wajib, batis ini ditinggalnya dulu, ya kan. Habis itu aturannya kan tuntungakan batis. Aturannya ini kada dibasuhnya muhanya, yang pulang bahasa nih dengan niatan seolah-olah ini langsung menggabung lawan wudhu nih, tangan sebagian kepala, ya kan, jangannya talinga. Nah, hanyar pulang membasuh nuntung akan mandi wajib tadi batis. Tuntung itu dibasuhnya pulang, batisnya pulang. Niat yang kedua ini menyambung wudhu. Nah, itu surah yang kedua kita. Surah yang kedua. Maaf tuh sedikit lagi, ya kan? Dengan wudhu yang sunyi ia daripada membasuh kedua kaki. Padahal tentu kan yang mana namanya yang kedua tuh kan waktu inya membasuh batis itu kan niatnya menyambung mandi wajib tuh, ya kan? Menyambung mandi wajib tuh, ya kan? Nah, padahal adalah keduanya itu terbuka, sedangkan batisnya itu kan kada memakai khuf, ya kan? Dan tiada ada padanya suatu penyakit, dan kan batisnya itu kan kada ada penyakit, karena tiada wajib pada kedua surah itu membasuh kedua kaki, tetapi tiada sunyi ia daripada tertib, karena wajib tertib pada anggota yang tinggal karena wajib tertib pada anggota yang tiga adalah yang tinggal. Demikianlah hasil yang tersebut di dalam Tuhfah dan Nihayah. Tuh. Karena wajib tertib pada anggota yang tiga yang tinggal. Nah, itu. Yang tiga yang tinggal. Itu tinggal telah. Demikianlah hasil yang tersebut di dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Maka pada surah yang pertama artinya dibasuhnya batis dulu, nuntung akan mandi wajib hanya digusuknya pulang anggota wudhu. Dan yang kedua itu kena dulu inya menuntung akan mandi wajibnya, ya kah? Dibasuhnya pulang muhanya, ya kah, seolah-olah inya berwudhu pulang, hanya kena membasuh batis penutup terakhir sekali, ya kan? Nah, itu diperbuat orang lagzun itu teka-teki padanya. Maka dikata bahwasanya seseorang mengambil wudhu dan tiada wajib atasnya membasuh kedua kakinya, padahal adalah keduanya terbuka itu artinya kada memakai khuf, terbuka namanya, dan tiada ada pada keduanya suatu penyakit.
ini ada orang mulai teka-teki kayak ini ya kan, jawabannya ya kayak tadi, orang ngejar berwudu ya kan, orang nih berwudu tetapi wudunya tuh sah, wudunya sah ya kan, wudunya sah, dan wudunya itu tertib kada, membasuh batis kada. Wudu siapakah itu? Nah itu teka-tekinya. Jadi jawabannya itu adalah orang yang berwudu, orang yang mandi wajib, orang yang mandi wajib langsung niat wudu ya kan. Dan batis berdudi di basuhnya. Jadi waktu inya membasuh batis itu ya kan, itu kada membasuh wudu kada, tapi menyambung mandi wajib. Jadi inya batisnya tuh dibasuhnya, tapi basuhnya itu kada mandi, kada wudu, membasuhnya tuh membasuh mandi wajib ya kan. Jadi pertanyaannya tuh siapa orangnya berwudu, tetapi batisnya kada dibasuh, sah wudunya, dan tak paling-paling pulang kada apa-apa. Wudu siapakah itu? Yaitu orang nang mandi wajib langsung wudu ya. Jadi niatnya dual. Pun Niatnya dual. niatnya kada satu ja ini wajib begitu lah. niat berwudunya itu sunat aja. Ini kan kita mau membati pendapat nama madahkan ini harus tetap berniat juga ya kan. Kenapa jadi berniat juga? Karena nama madahkan mandi wajib langsung berwudu itu ujar, pendapat yang kedua kada sah ya kan, kada sah. Habis itu kalau pendapat yang pertama kan sahaja. Nah tetapi pendapat yang pertama supaya khurujun minal khilaf ya kan, keluar daripada khilaf, dibuati niat dibuati niat. Jadi ya ringkasnya ini aja lah. Pokoknya intinya kayak ini aja. Bila orang mandi wajib ya kan, biar kada berwudu-wuduan lagi saja. Yang pendapat pertama lah, biar kada berwuduan lagi, pokoknya bila mandi wajib ya kan, tuntung mandi wajib, biar kada berwuduan lagi saja dan dianggap sudah wudu. Itu pendapat yang pertama. Nah, ada pun pendapat yang kedua, ini bila orang mandi wajib ini sunat diniati, pulang niat wudu sunat, dan anggota wudunya tetap dibasuh juga pulang. Nah, itu tuh ya kan. Bila tak paling-paling bang kenal kayak apa? Kada apa-apa. Nah itu aja ringkasnya. Ada apa-apa tak paling-paling. Ya kan? Kalau kau yang memaham, pokoknya kayak itu aja telah. Bila mandi wajib, biar kada berwudu lagi kada apa-apa. Itu paling ringkas sudah, itu paling ringkas. Kita tambahi sedikit ya kan, ada yang memandahkan kada harus berniat jiwa pulang, dan harus anggota wudunya digusuk jiwa pulang. Nah, itu. Tetapi permasalahannya menggusuknya aja kada apa-apa, tak paling kada tertib kada apa-apa. Nah, itu. Sambungannya pulang. Dan jikalau syak seseorang pada membasuh suatu anggota wudu, orang ini ragu-ragu terbasuh kah belum kah, dahulu daripada selesai ia daripadanya, sebelum inya tuntung adalah nyamannya sebelum inya tuntung, hendaklah dibasuhnya akan dia dan barang yang kemudiannya. Orang ini ragu-ragu membasuh apa ini, jakanya hayalannya itu wudunya ini jakanya nang kita normal kan langsung tuntung ya kan. Ini mungkin hayalan ini wudu membasuh muha, tuntung basuh muha, basuh tangan santai dulu, berokok, makan macam-macam nih lawas sudah. Nah hanya nyambung ini. Nah menyambung ini ragu-ragu. Tangan tadi itu basuh ada kayo, tangan tadi yuk ingin mana sudah tadi yuk ya kan. Tadi itu tangan kanan ke tangan kiri kan sudah. Nah maka basuh tangan tadi ulang ya kan, dan basuh anggota sesudahnya.
Jadi tangan kanannya dibasuh ulang dan tangan kirinya juga dibasuh. Kenapa? Karena kita mandang asal ya. Ragu-ragunya tadi basuh. Iya, kita mandang asal al aslu al adam kan gitu tuh. Al aslu al adam. Karena memandang asal belum dibasuh. Itu ya kan. Mandang asal belum dibasuh. Jadi mudahnya kayak ini, bila kita berwudu dan kita ragu-ragu ya kan, belum tontong lagi wudunya, belum tontong anu tebasuha tadi kadang ya tangan tadi ya, nah basuh aja tangan pulang, basuh pulang sambungannya, nah itu dah basuh sambungannya. Ini dasar lambat berarti nyentuh akan wudu ya kan. Kalau kita wudu kita normal ini ya kan, langsung tuntung aja ya kan. Dan jikalau syak seseorang pada membasuh suatu anggota wudu dahulu daripada selesai, ia daripadanya hendaklah dibasuhnya akan dia dan barang kemudian. Dan jikalau syak ia padanya kemudian daripada selesai ia daripada wudunya, ini pulang ragu-ragunya ini wudu basuh muha, tentang basuh muha, basuh tangan, sebagian kepala, telinga, batis, berdoa sudah. Ya kah? Berjalan, nah waktu berjalan tadi bingung, tadi kepala aku tadi aku basuh ada kayak aja, tapi sudah tuntung dah. Kalau tadi itu kan rahatan wudu, tuntung belum tuntung lagi wudunya, belum tuntung lagi, tangan tadi basuh ada kayak aja, nah ulangi basuh tangan, sambung pulang wudunya. Ini bila belum tuntung, ada ini wudu sudah tuntung dah, sudah tuntung. Hendak mengangkat takbir aja lagi, batis tadi itu basuh ada kayak batis tadi ya kan? Nah bila kayak ini, bila sudah tuntung ya kan, tiadalah memberi mudarat ia akan dia. Nah ada apa-apa punya Biar kada mulangnya. Ya kan? Karena al yakin la yuzalu bisyak adalah al yakin la yuzalu bisyak. Al yakin la yuzalu bisyak. Ragu-ragu bang lah, ragu-ragu ya kan. Karena di dalam ibadah itu dua yang dipandang, ya kan. Dzannul mukallaf, ya kan, lawan nafsul amri kan gitu kan. Ibadah itu kan dua yang dipandang, dzannul mukallaf atau nafsul amri. Dzannul mukallaf itu sangkaannya, nafsul amri itu kejadian sebenarnya. Kalau di dalam ibadah ya kan, itu dzannul mukallaf nang iyanya kan gitu tuh. Dzannul mukallaf yang iyanya. Ragu-ragu ya kan. Jadi kan mandang asal. Al yakin la yuzalu bisyak. Nah, jadi tuntung sudah kita membicarakan masalah rukun-rukun wudu. Masalah rukun. Jadi ini perlu tahu ya, bila orang nimba wudu jadi itu Abbas ya, bila orang nimba wudu tetapi inya kada tahu nang mana rukun nang mana sunat, kada tahu ya kan, wudunya tuh umpatan benar aja ya kan, maka wudunya tuh kada sah meskipun sama gawinya lawan orang nang sah. Nah, jadi perlu kita tahu lah, jadi waktu kita berwudu itu nang wajib tagawi itu 6 aja. Bania membasuh muha semalam sudah ma'andak niat ini waktu membasuh muha ini tasarah hendak mulai beimbai gugur banyu asal masih waktu membasuh muha terserah. Yang kedua membasuh tangan, yang ketiga membasuh sebagian kepala, yang keempat membasuh batis, yang kelima jangan terpaling-paling. Jangan terpaling-paling. Bila nang 6 ini kada tahu, meskipun gawiannya sama lawan orang bahapal aja, maka wudunya itu kada sah. Jadi talinga itu kada wajib talinga. Orang wudu tertinggal basuh talinga kada apa-apa, saja wudunya. Ada apa-apa. Nah, adapun yang terakhir tadi, apabila orang berwudunya itu benyalam, pokoknya bila benyalam asal sudah tinggal dalam seikungan berniat saja wudu itu sah wudunya. Tersebut bermasalahan nang menyalahi daripada tertib. Kan seharusnya tertib nih.
Inya permasalahan tertib itu ada dua masalah guru yang kada wajib tertib. Ada, jadi kan wudu itu kan nang rukun kanan kan tertib lah tertib. Tetapi ada dua permasalahan nang kada wajib tertib. Masalah yang pertama orang nang wudu nang benyalang, ya kan? Itu kada masuk tertib. Ya kan? Tapi sebenarnya tertibnya ada, ya kan? Tapi kada salam nang digosok itu kada salam. Nah, jadi itu nang terkeluar. Yang kedua, orang nang mandi wajib, ya kan? Langsung wudu. Nah ini kada wajib juga tertib. Jadi dua permasalahan itu nang kada wajib tertib, ya kan? Kada wajib tertib. Yang terakhir tadi pulang, ya kan? Bila kita kada ingat rahatan wudu ada, kada ingat kecepatan wudu basuh muang, basuh tangannya kan langsung asa talinga, kepala tadi sudah belum kayu kepala aja, nah kepala dulu pulang basuh telinga. Tapi bila sudah berdoa dah, tontong dah, bilang amin, ya kan? Terbasuh kata tadi ajar taling kepala, nah biar ya sudah, yakin terbasuh aja sudah kita, terbasuh aja sudah. Adapun talinga biar tertinggal kada apa-apa, talinga biar tertinggal kada apa-apa. Faslun pada menyatakan segala syarat wudu. Nah ini kita membicarakan masalah syarat ulang. Ini syarat lawan rukun itu samanya bila dua-duanya ini tertinggal sama-sama kada sah, itu syarat lawan rukun. Tapi bedanya kalau rukun itu gawiannya, rukun wudu itu digawi dalam wudu. Kalau syarat wudu ini bila tertinggal kada sah jua, tetapi ini kada salang digawi, tapi harus ada. Nah itu syarat namanya, ya kan? Syarat namanya. Bermula hakikat syarat itu ma yalzamu min adamihi adamun wala yalzamu min wujudihi wujudun wala adamun lidatihi. Artinya barang yang lazim daripada tiadanya tiada masyrut, dan tiada lazim daripada adanya masyrut. Kita tinggal ulang tak? Barang yang tiada lazim, barang yang pasti, apabila inya kadada, maka kadada juga masyrut. Ya kan? Bila syarat wudu ya, bila syaratnya kadada, maka wudunya kada sah juga. Nah, dan tiada lazim, kada pasti daripada adanya syarat, adanya masyrut. Nah itu ketiga adalah dan tiada lazim daripada adanya masyrut. Dan kada pasti juga pulang ada syarat wudu, ya kan? Wudunya sah belum tentu juga, ya kan? Belum tentu juga. Dan tiada lazim tiadanya, dan kada lazim juga kadadanya, kada pasti juga pulang kada sah. Jadi bila inya kadada nyata kada sah, tapi bila inya ada belum tentu juga sah, dan belum tentu juga kada sah. Nah itu syarat namanya. Dengan menilik kepada dirinya. Adapun murad atau yang dimaksud daripada syarat wudu di sini, maka yaitu barang yang lain daripada segala rukunnya, daripada tiap-tiap barang yang terhenti sah wudu atasnya, yakni dengan sekira-kira apabila tiada diperoleh ia, niscaya tiadalah sah wudunya. Jadi terpaham telah rukun wudu 6 ini wajib tahu dan wajib tergawi waktu berwudu. Ini bila tertinggal nang 6 ini kada sah, itu rukun wudu. Adapun syarat wudu maka ini bila tertinggal kada sah jua, tapi ini waktu kita berwudu nang syarat wudu ini kada digawi, ya kan? Maka syarat wudu seperti syarat mandi 11 syarat. Nah, syarat wudu ada 11. Ini nang 11 ini kada digawi pang, tapi bila kita berwudu nang 11 ini harus ada wadah kita. Yang pertama, hendaklah ada ia dengan air yang mutlak. Nah, bila wudu itu lawan banyu. Nah, kan kada digawi ini, tapi harus ada wudu, ada banyunya. Bila wudu kada lawan banyu kada sah. Dan banyunya kita harus mutlak. Ya sudah semalam lah, banyu mutlak sudah semalam kita bahas. Dan tiada sah wudu dengan yang lain daripada air, atau dengan air yang tiada mutlak. Kada sah wudu lain pada banyu, kada sah. Lawan banyu nyiur kada sah. Kalau banyu hujan saja lah,
banyu hujan sah, banyu bajakah kada sah. Nah, banyu aqua saja butuh banyu aqua. Jadi nak nyaman ben bila kada tapi kada banyak banyu lah, kada banyak banyu aqua ni luangi. Nah, nyaman bulu su hemat gitu daripada nang belorok itu ya kan. Aqua ni luangi ya kan. Dicurahkan nah sebuah lagi kan hemat gitu wudhu sah saja wudhu. Jadi harus lawan banyu. Kedua, yakin atau dhon atau sangka akan keadaannya mutlak. Yakin inya banyu nang dipakainya ini mutlak atau menyangka inya banyu nang dipakainya, maka tiada sah wudhu seseorang dengan air yang tiada yakin atau tiada dhon ia keadaannya mutlak. Dan jikalau nyata kemudian bahwa air itu mutlak sekalipun, nah itulah ya kan, sekalipun pulang anu banyunya itu padahal mutlak ya kan nih. Yang kedua tadilah, yang pertama harus pakai baju mutlak, yang kedua si kita pemakai harus yakin bahwa baju ini mutlak. Apabila kita ragu-ragu, nah kada sah pakai baju ini ya kan, ragu-ragu kada sah meskipun padahal bajunya mutlak juga ya kan? Mutlak juga karena waktu ibadah nang dipandang dhonul amri bukan nafsul mukallaf, dhonul amri bukan dhonul mukallaf bukan nafsul amri gitu ya. Karena yang dipandang itu adalah sangkaan kita, bukan hakikat sebenarnya. Ini misalnya, ini baju ini bagus padahal, baju ini bagus, baju ini suci mensucikan. Jadi ya kan, jar kawan kita, bokuya lawan kita, baju ini jar baju mustakmal, ujar kawan. Padahal bajunya suci mensucikan, kawan makanya baju ini baju mustakmal, diandak kawan pada kita. Ya kan? Jadi kita nih karena dipadahkan kawan banyu mustamal, kada salah kita budu pakai banyu ini, kita karasi budu pakai banyu ini, padahal bajunya kan suci mensucikan, tetap kada salah. Karena yang dipandang itu sangkaan kita apa? Padahal kan banyunya sebenarnya suci mensucikan. Nah kayak gitu. Nah, jadi yang kedua itu harus kita yakin banyunya suci mensucikan. Misalnya bang tadi kawan mengadakan mustamal, cuman kita kada yakin dengan pendapat kawan, pendapat dengan pendapat kita yakin ini mutlak Ada apa kada terpengaruh ini kan anu guru anu dhonul mukallaf sangkaan kita bukan sangkaan kawan ya, bahkan ini guru ini banyu ini mustakmal, nah banyu ini mustakmal tapi kita kada tahu banyu ini mustakmal padahal tapi kita kada tahu. Jar kawan boleh aja kita bulu pakai banyu ini, itu bajunya suci mensucikan ujarinya, padahal sebenarnya bajunya mustakmal tapi kita kada tahu. Jadi kita kan karena dipadahkan kawan suci mensucikan, dhonul kita sangkaan kita timbul, oh ini berarti suci bodoh kita kan banyu ini sah wudunya asal dari kada tahu lah, asal kada tahu. Bila tahu tuh ada sah bila tahu, karena kan dhonul mukallafnya nang iya itu. Ketiga, hendaklah yang mengambil wudhu itu Islam. Nah, orang yang wudhu itu harus Islam. Maka tiada sah wudhu orang kafir. Orang kafir kada boleh wudhu ya kan? Karena wudhu itu setengah daripada ibadah yang berkehendak kepada niat, dan kafir itu tiada ia ahli bagi niat. Melainkan pada mandi kafirah kitabiah yang berniat ia pada mandinya supaya halal ia bagi suaminya yang Islam. Kecuali orang kafir kitabiah lah ya. Ada lagi kalau orang kafir kitabiah bila inya tuntung haid itu disuruh inya mandi wajib disuruh. Kada apa-apa anu niatnya kada apa-apa, itu boleh aja inya. Keempat, hendaklah ia mengingat situ wallahu a'lam. Bisa mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, Subhanahu wa ta'ala memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita agar kita kawat membujuri gawian-gawian yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Allahumma wa bihi syaitan al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين وزدنا علما يا أرحم الراحمين وزدنا علما يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. ما شاء الله. Menyakit tadi kalau yang banyu yang kurang dari 2 kolah tadi yang sampai nyalam kalau pada leleh. Cuman ini junub tapi niat mengangkat hadis besar itu walaupun kurang dibeli 2 kolah bangkitnya sudah angkat juga. Angkat Sudah dihukum mandi wajib lah. mandi wajib. Asal berniat nih. Di dalam Waktu di dalam ya lah. Di dalam lah niat. Oh. Ada yang tadi guru yang surah pertama, yang surah kedua tuh. Itu tuh kan mandi wajib nih. Tapi anggotanya nih ada yang ditinggalnya lagi nih. Ya kan? Ada tuntung lagi mandi wajib nih. Habis itu inya nih kan kalau pendapat yang kedua ialah itu kan disunatakan tetap niat wudhu yang lagi lah supaya khurujun minal khilaf. Jadi waktunya seharusnya kan tuntung akan mandi wajib ialah hanya busuk pulang anggota wudunya kan gitu nih ialah. Nah ini menggusuk anggota wudunya ini kan permasalahannya dua. Nah bisa menggusuknya itu ingin menuntungakan dulu ialah hanya digusuknya atau kada sawat tuntung lagi Mandinya inggi mandi wajibnya di waktu itu langsung disambungnya pulang anggota wudunya nih gusuknya. Apa dulu contohnya kan misal mandi wajib tangannya belum dibasuh mandi wajib awak mandi wajib mulai kepala awak. Nah, aturannya pun orang nih bila sudah tuntung mandi wajib itu sama aja sudah dianggap sudah juga wudu kan katanya lah. Nah, namun pendapat yang kedua tuh tetap disunatakan berniat wudunya. Nah, waktunya mandak niat wudu tuh ya kan anggota wudunya tuh digusuknya kan gini. Nah, namun menggusuknya itu ya kan ada yang menggusuknya itu tuntung akan dulu seikungan. Nah, hanya digusuknya muha 2 tangan digusuknya. Cuman ada wajib tartib leh. Ada wajib tartib. Tasarah anak batis ka bro digusuknya leh. Ada apa? Itu yang pertama lah leh. Adapun yang kedua tadi, yang kedua suruh yang kedua tuh lah. Suruh yang kedua tuh kada tuntung lagi ya lah. Kada tuntung. Ya kan anggota nang lain digusuknya Bang. Kan tangan belum nih. Nang lainnya sudah tuntung dah. Nah, hanya nuntung akan tangan. Jadi kan hitungannya tangan ini membasuh tangan ini nuntung akan mandi wajib. Yalah. Kada membasuh wudu kan kayak gitu tuh. Soalnya belum basah Bang di sini lah. Ya belum lagi lah. Ya, tapi ini tetap dianggap sah aja ya lah. Makanya kan jakannya pertanyaan tadi itu modalnya ada orang wudunya sah tapi dia tinggal basuh tangan. Nah modalnya kayak itu. Teka-tekinya ya lah. Bisa wudunya juga. Wudunya itu bisa ulang. Cuman yang paling nyamannya yang pertama tadi guru leh. Berarti yang pertama aja kan. Berarti yang mandi wajib. Tajul wudu saya yang nyamannya lah. Nyaman paling nyaman. Itu baik nang bergayung maupun nang berjalan itu tadi sama aja pada wudunya sudah terangkat juga. Tinggi. Kayak kita mandi wajib bergayung aja lah katakan di kamar mandi jangan kada berjalan lah. Nantinya bergayung aja mandi biasa atau bersalang tetap aja terangkat juga kan wudunya tak. Tapi yang diperhatikan juga kayak ya. Bila sudah tuntung mandi wajibnya kada boleh tegawin yang membatalkan. Oh iya. Tapi kalau belum mentuntung ayo tegawin yang membatalkan ada apa sebenarnya. Misalnya mandi wan bini tegak-tegak kon bini lah. Ada apa dulu? Ada apa tuh asal mandi wajibnya belum tuntung. Sampai tangan-tangan leh. Makanya kalau di kitab ini dicontohkan tinggal sebutin anggota supaya kada tuntung lagi. Oh, iya. Apabila nang kita lah mandi lo
langsung kita berniat kan nih. Mm-mm. Ini rata-rata bisa sudah tuntung mandi Bisa wajib kan. sudah liput di Liput bajunya. deh. Ada pun orang tuh tinggal sebuting lo. Supaya mencontohkan anu tah. menyelamatkan supaya Menyelamatkan kalau anu. tercapai Iya. kemaluan kan. Jadi modalnya misalnya ini tinggal dulu ini nih. Anu leh. Mandi wajib lo ini tinggal lo. Ini biar kita busuk kok biar Kalau perlu kita korban dulu nih supaya Iya, bersih nih. Supaya Jangan selamat. biar tak kocok ini deh. Itu makanya rahasianya leh supaya ini kita menyelamatkan wudhu kita nih ke menyelamatkan depan. wudhu. tinggi makanya kan Tadi batal wudhu, selama ini belum tutup basah. Iya. Rahasianya nih. Munnya habis kan artinya munnya kita tercapai kemaluan kan. bila sudah tuntung mandi wajibnya pulang ada tergawi yang membatalkan wudhu batal lah. Jadi itu tadilah yang menyala, bingung atau bersalah Sama ada hadis kecil. Kalau beginian tuh keluar darah haid maksudnya datang bulan keluar darah haid cuman waktu juhur ya kan kada sempat sembahyang juhur itu kan di koda kalau gini leh. Iya. Nah pertanyaannya ini apakah di kodanya tuh asal tuh di koda juga lah pas Ada guru ada leh ada yang di kode itu kan bila ampi kalau darah haid nya ini guru bila sudah haid ya, itu yakin asal itu udah serta dulu beda lawan ampi karena ampi ini kita kada tahu aslinya deh misal guru kadang kan yang namanya keluar tuh guru bisa kada meskipun kada johir ya lah jangan keluar lah anu padahal ampi sudah keluarnya itu misalnya lah sebelum mandi juhur tuh ampi sudah keluar padahal cuma kayak karena ketahuan deh tapi karena inya sudah keluarnya masih takkan di dalam kita lihati misalkan jangan habis juhur ada aja darahnya padahal sudah ampi keluar nah kayak itu makanya kan menentukan ampi itu ragu-ragu modelnya. Jadi orang keluar darah itu kada dikoda leh nang asarnya tuh leh seandainya nang ya awal haid lah kayak juhur berarti juhur itu aja leh nang nya membaga amnya belum sembahyang lain misalnya nya ampi keluar darah haid di waktu asarnya lah itu harus dikoda juhur dan asar itu digawe juga karena jadi ampi itu bisa juga sebelumnya bisa bisa sebelum asar kayak gitu sebelum asar artinya waktu juhur itu berapa lele 35 berapa